بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inu ala umur dunia wa ad-din Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Nabiina wa qudwatina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd Para pemirsa Ruas TV Dimanapun anda berada Alhamdulillah Tentunya kita Senantiasa bersyukur kepada Allah ta'ala Membasahi lisan kita dengan pujian kepada-Nya atas limpah nikmat karunia-Nya kepada kita semua terutama nikmat kemudahan di dalam melakukan ketaatan beribadah dan mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sungguh satu nikmat yang sangat besar yang Allah berikan kepada kita hingga pada saat ini kita bisa menikmati siang dan malam bulan suci Ramadan dengan takarub kita, usaha-usaha kita untuk selalu bisa lebih dekat kepada Allah Subhanahu SWT. Berupaya semaksimal mungkin untuk mengisi setiap menit bulan suci Ramadan dengan ibadah dan menjauhkan diri kita dari segala bentuk maksiat. Maksiat yang bisa mengurangi pahala puasa kita atau maksiat yang bahkan bisa menjauhkan kita dari pintu-pintu kebaikan. Jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada satu ayat dalam Al-Qur'an yang sangat pantas untuk kita renungkan, kita hayati dan tadabburi dalam kehidupan kita. Karena ayat ini adalah ayat yang menggambarkan dan akan memotivasi kita untuk selalu menjaga diri. Menjaga diri dari segala bentuk kemaksiatan yang bisa menjerumuskan kita ke dalam azab Allah Subhanahu wa taala dan bisa memotivasi kita untuk selalu mengisi waktu-waktu kita dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Isra ayat 13. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban ialqahu mansura dan setiap manusia itu kata Allah Subhanahu wa taala telah kami tetapkan amal perbuatannya sebagaimana dia tetapkannya kalung atau dipasangkannya kalung di leher ya dan kami keluarkan baginya pada hari kiamat ya sebuah kitab yang akan dijumpainya terbuka di depannya jadi amalan-amalan kita itu akan tercatat dalam lembaran-lembaran amalan kita, lembaran-lembaran kitab amalan kita dan di hari kiamat amalan-amalan kita itu akan diletakkan di hadapan kita dalam bentuk catatan-catatan yang akan kita baca. Ayat ini jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala memberikan kita satu pelajaran penting bahawa seluruh aktivitas kita di dunia ini, perbuatan kita, yang baik, yang buruk atau yang mungkin tidak tidak pada keduanya, bukan perbuatan buruk, bukan juga perbuatan baik. Semuanya akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala, dicatat oleh malaikat-malaikatnya dan kitab catatan itu nanti akan kita jumpai di di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita akan membacanya. Dan disebutkan bahwa kitab itu atau catatan amalan kita itu bagaikan kalung yang dipasangkan di leher seakan-akan faedahnya bahwa semua yang kita perbuat itu akan terjaga akan selalu dijaga oleh malaikat yang baik yang buruk akan selalu dijaga tidak akan pernah lepas dari kita dan apapun yang kita lakukan selama kita hidup dan setelah kita mulai berumur balik ketika kita mulai dibebankan syariat Melaksanakan perintah atau meninggalkan larangan, maka pada saat itu kitab itu, kitab catatan amalan kita yang telah Allah tetapkan akan seakan-akan seperti kalung yang dipasang di leher kita yang akan menggoreskan dengan pena <coughs> catatan amalan kita itu setiap apa yang kita perbuat sampai pada akhirnya kita uh, menemui ajal kita dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pada saat itulah kemudian pena itu berhenti menggereskan setiap perbuatan-perbuatan kita. Jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ayat ini juga menjelaskan bahawa setiap perbuatan kita di dunia ini pada hakikatnya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Setiap manusia pada hakikatnya Allah Allah Subhanahu wa taala telah mengetahui apakah dia akan hidup di dunia mengisi kehidupannya dengan amalan-amalan penghuni surga atau amalan-amalan penghuni neraka. Apakah dia akan bahagia hidup di dunia atau dia akan celaka. Semuanya telah Allah Subhanahu wa taala ketahui dan Allah tetapkan. Karenanya jemaah sekalian, seorang muslim yang menyadari bahwa Allah Subhanahu wa taala merahasiakan takdirnya di dunia maka ada kekhawatiran yang luar biasa pada dirinya dia khawatir jangan sampai dia dicatat sebagai penghuni neraka dia dicatat sebagai orang yang celaka dalam hidupnya sehingga pada saat itu dia selalu bertanya kepada dirinya kepada hatinya apakah ada ketulusan dalam beriman apakah ada keikhlasan dalam beramal Apakah di dalam menunaikan setiap amalan-amalan itu betul-betul karena motivasi dalam diri mengharap agar Allah Subhanahu wa taala mencurahkan kasih sayangnya kepadanya hingga ia tercatat sebagai orang-orang yang diselamatkan. Karena ketahuilah jemaah sekalian, rahmat Allah Subhanahu wa taala jika ada ketulusan yang Allah lihat dalam diri kita, ada keikhlasan, ada sesuatu yang baik yang Allah tahu dalam diri kita, dalam hati kita, maka insya Allah Allah akan menjaga kita. Sebaliknya, jika Allah mengetahui apa yang kita rahasiakan dalam diri kita, bahwa kita ini adalah orang yang menyembunyikan kemunafikan, bahwa dalam kehidupan kita di dunia yang kita nampakkan amal-amal saleh, tetapi bukan ketulusan dan keikhlasan yang mendasarinya, tetapi kita hanya menginginkan sesuatu yang bersifat duniawi, apakah itu pujian ataukah mungkin materi, ya jabatan dan seterusnya Dan banyak orang-orang yang seperti itu Orang-orang yang menampakkan dirinya seperti orang-orang soleh Tetapi Allah Musta'an Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui apa yang terselubung di balik dadanya. Karenanya mungkin ada yang mengatakan jika memang saya ini telah ditakdirkan sebagai orang yang celaka, orang yang ditetapkan sebagai penghuni neraka untuk apa saya berbuat baik ya. Dan jika sebaliknya saya telah ditetapkan oleh Allah sebagai penghuni surga, maka saya tidak perlu khawatir ya. Bagaimanapun perbuatan saya, saya akan masuk surga. Ya. Ini adalah kekeliruan yang luar biasa. Ya. Kenapa? Karena jemaah sekalian, takdir itu <tuh> ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala ada sebabnya. Ya bahawa ketika di dalam hati ada kebaikan balil insanu ala nafsi basir dan setiap orang itu mengenali dirinya pada hakikatnya mereka yang lebih tahu tentang dirinya daripada orang lain sebagaimana Allah lebih tahu tentang diri kita daripada kita sendiri ya bahwa kita saat ini mengetahui bahwa saat ini kita adalah orang yang betul-betul ikhlas orang yang, orang yang berusaha untuk mencari keridaan Allah Subhanahu wa taala atau memang kita hanya memperturutkan syahwat kita, hawa nafsu kita untuk menjadikan alasan bahawa jika Allah takdirkan saya sebagai penghuni surga maka saya tidak perlu khawatir apapun yang saya lakukan di dunia. Maksiat dosa kalau memang saya ditakdirkan sebagai penghuni surga. Ya, jadi jangan menipu diri kita. Orang yang berusaha dengan tulus dan ikhlas melakukan ketaatan maka Allah akan bukakan pintu kebaikan itu meringankan setiap langkahnya untuk melakukannya. Tetapi orang yang memang di dalam hatinya ada penyakit. Mungkin kita saksikan dia melakukan sesuatu yang baik. Tapi karena Allah telah mengetahui bahawa ada kemunafikan dalam dirinya. Pada saatnya nanti akan terungkap itu semua. Makanya di dalam sebuah hadis dikatakan. Wa inna rajul la ya'malu bi amali ahli jannah. Hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira'a fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli annar fayadkhulha ada orang yang dalam kehidupannya di dunia nampak amalannya sebagai amalan penghuni surga ketika dilihat dia adalah orang yang taat orang yang luar biasa kebaikannya ya. bahkan dikatakan jarak antara dia dengan surga kalau dilihat dari amalannya itu hanya tinggal sejengkal saking kuatnya beramal saleh tapi karena ditetapkan sebagai orang yang uh, akan masuk neraka, ya, karena Allah mengetahui ada sesuatu dalam dirinya, ada penyakit, ya, maka dia akan mengakhiri hidupnya ya, dengan amalan penghuni neraka, lalu dengan itu dia akan masuk ke dalam neraka. Allah mestai. Makanya dalam riwayat dikatakan bahwa amalan penghuni surga yang dia lakukan itu hanya nampak di mata manusia, tetapi apa yang ada di balik dadanya Allah lebih tahu, bahwa di situ ada penyakit. Ada yang dia sembunyikan. Nah, ini yang harus kita pahami, sehingga kita tidak boleh beralasan dengan takdir lalu kita ya, semuanya berbuat ya, lalu menyerahkan bahawa ya kalau memang Allah takdirkan maka saya akan begini. Itu tidak benar. Ya. Nah ini jamaah sekali yang penting sekali untuk kita pahami tentang bagaimana Allah tetapkan bahwa setiap amalan kita, perbuatan kita Allah yang ciptakan. Kemudian <coughs> Allah Subhanahu wa Taala menegaskan bahwa kitab yang mengandung catatan amal perbuatan kita itu suatu saat akan dikeluarkan di hari kiamat dan akan diperlihatkan kepada kita setiap kita akan melihat dan kita akan membaca semua yang tergores dalam kitab tersebut perbuatan kita yang baik yang buruk semua akan kita lihat ya kata uh, Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhumah وكل وكل انسان طائره في عنقه setiap manusia itu telah ditetapkan ya amalan-amalannya seperti uh, kalung yang dipasang di lehernya beliau mengatakan yang dimaksud adalah amalannya wa ma quddira alayhi dan apa yang telah ditakdirkan baginya fa huwa mulazimuhu aina maka kitab itu akan selalu menyertainya ke mana pun dia berada disebutkan juga dari Mujahid ya Rasulullah taala anhu beliau mengatakan ma min mauludin tidak ada seorang anak pun yang dilahirkan illa fi unuqihi waraqatun maktub fiha syaqiyun aw sa'id kecuali di tercatat bahwa dia adalah orang yang celaka atau dia adalah orang yang bahagia ya. maka itu yang akan mewarnai kehidupannya di dunia ketika dia ditakdirkan sebagai seorang penghuni surga yang bahagia maka itu yang akan mewarnai hidupnya. Sebaliknya kalau dia memang telah dicatat sebagai orang yang celaka maka hidupnya akan terwarnai dengan perbuatan-perbuatan orang-orang yang celaka. Ya. Nah jemaah sekalian lantas nanti di akhirat ketika semua yang tercatat dari perbuatan-perbuatan kita itu dinampakkan dibuka di hadapan kita maka kita akan membacanya sendiri. Ya, Allah katakan pada ayat berikutnya ayat 14 Iqra kitabak kafa binafsikal yawma alaikah hasib. Bacalah kitabmu, cukuplah dirimu sendiri pada waktu ini sebagai penghisap terhadapmu yang menghitung ya perbuatan-perbuatan. Ini adalah ayat yang sangat mengerikan pada hakikatnya, ancaman yang luar biasa. Karena di akhirat kelak jemaah sekalian, setiap orang akan membaca dan mengingat serta mengakui semua perbuatannya, yang mana perbuatan yang dia lakukan betul-betul ikhlas tulus sebuah kebaikan yang diharapkan pahala darinya, dan yang mana perbuatan yang nampak baik dilihat oleh manusia tetapi ada penyakit yang mendasari perbuatan itu dilakukan, hanya karena ingin dipuji, hanya karena ingin dilihat oleh manusia dan dibanggakan, atau dia akan melihat bahwa ada perbuatan dosa dan maksiat yang dia lakukan betul-betul. karena memperturutkan hawa nafsunya, syahwatnya. Ya, Allahul musta'an. Dia sadari bahwa sama sekali perbuatan itu bukan karena sebuah keterpaksaan, tidak ada sama sekali unsur-unsur keterpaksaan dia lakukan. Tapi semata-mata ingin memperturutkan syahwatnya. Sehingga dia mengatakan bahwa memang memang inilah perbuatanku yang pantas dengannya aku dihukum. Ya. Setiap yang dia lakukan, maksiat yang dia ingat yang dia perbuat dia akan mengatakan yang ini memang saya lakukan hmm. ya yeah. semata-mata karena memperturutkan syahwatku maka dia merasa bahwa inilah perbuatan yeah. saya yang pasti saya akan dihukum ya yeah. karenanya ulama kita mengatakan bahwa kafa binafsikal yawma alaikasibah cukuplah dirimu sendiri yang menghitung ya yeah, yang menilai perbuatan perbuatanmu itu inilah puncak keadilan yang akan terjadi di negeri akhirat. Ketika di dunia orang bisa dizalimi, ya, ketika diadili, ya. Orang bisa memenangkan perkara dengan berbagai cara. Tetapi bagaimana dengan di akhirat ketika setiap orang tidak akan mampu lagi untuk melakukan kecurangan? Karena ada rasa takut yang luar biasa yang membuatnya hanya bisa mengakui perbuatan-perbuatannya. Sehingga inilah puncak keadilan. Ya, Allah memperlihatkan kitab catatan amalan kita lalu kita sendiri yang melihatnya. Ya. Kalau seandainya jemaah sekalian, ya. Dan bagi Allah perumpamaan yang paling tinggi ketika ada orang yang diadili lalu diperlihatkan bukti-bukti nyata yang tidak bisa dia pungkiri di hadapannya di depan seorang hakim yang akan memfonis dia hukuman apa yang akan dijatuhkan kepadanya. Lalu dia melihat dan tidak mampu lagi dia pungkiri bukti-bukti nyata itu, ya maka di akhirat jauh lebih dahsyat dari itu. Karena seluruh perbuatan kita seumur hidup, ya sejak kita mulai uh, diwajibkan untuk taat kepada Allah, beramal saleh dan meninggalkan maksiat, semua akan dinampakkan. Nah, jemaah sekalian, itulah puncak keadilan ya, di negeri akhirat kelak. Maka Subhanallah, ada orang-orang yang nantinya di negeri akhirat akan diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala hari perhitungan itu. Dan ada orang yang dipersulit. Ya. Ketika Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengatakan man nuqish al hisab udhba. Barang siapa yang diperiksa perbuatannya dengan teliti, setiap amalan-amalnya itu akan dirinci satu persatu, maka pasti dia akan diazab seakan-akan pesannya jemaah sekalian bahwa kita ini dalam kehidupan kita hanya bisa mengakui bahwa kita banyak melakukan kesalahan dan kita sebagai orang yang sadar akan diri kita tidak akan pernah mau menantang Allah Subhanahu wa taala dengan amalan yang telah kita lakukan lalu seakan akan dengan amalan-amalan kita dengan salat kita dengan puasa kita ketaatan kita selama ini kita telah berhak ya, meraih balasan yang pantas dengan surga Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan pernah terbersit dalam uh, dalam benak orang yang beriman. Itu tidak akan pernah. Kenapa? Karena Nabi sendiri telah mengatakan, "Manukisal hisab udhiba." Barang siapa yang di di debat ya, dalam perhitungan amalannya barang siapa yang dirinci semua perbuatannya maka dia akan diazab ketika itu Uh, Aisyah radhiyallahu taala anha istri Nabi saw ketika mendengar bahawa siapapun yang akan dirinci perhitungan di akhirat dia akan diazab beliau menyampaikan kepada Nabi bahawa bukankah setiap kita akan diperhitungkan semua perbuatannya tidak ada yang akan hilang dari pengamatan ya, manusia dari apa yang telah dia perbuat ya. fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisabiyasiira dan seterusnya orang yang diberikan kitab catatan amalan jariah sebelah kanannya ada dari balik punggungnya ada yang diazab ada yang tidak maka Nabi mengatakan bahawa yang dimaksud dengan itu adalah bahawa di akhirat nanti ada orang-orang yang diringankan di hari perhitungan itu sehingga hanya diperlihatkan semua perbuatan-perbuatan buruknya lalu pada akhirnya dia diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang dirinci memang untuk diazab. Wallahu musta'an semoga Allah menjauhkan kita dari uh, hisab perhitungan yang berat ya. Ada orang yang Allah tahu ya bahwa dia akan mengakui semua perbuatannya. Mata arifudam bakada ketika setiap orang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak ada penerjemah. Dan kata ulama kita, setiap orang akan mampu membaca kitab catatan amalannya itu sekalipun yang buta huruf ketika dia hidup di dunia. Dia akan membacanya dia akan mampu membacanya maka setiap orang akan mengakui perbuatannya namun ada orang yang ketika diperlihatkan dosa-dosanya oleh Allah apakah kamu kenal dosa ini apakah kamu tahu maksiat ini pada saat itu dia akan akui semua ya tidak akan ada yang dia pungkiri lalu dia merasa bahwa pada hari itulah dia akan diazab ya dia akan disiksa karena dia akui dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan satartu alayka fid dunya di dunia aku telah menutup-nutupinya untukmu. Tidak ada orang yang mengetahuinya. Seakan-akan Allah mengatakan ini adalah aib yang seandainya ketahuan oleh manusia maka tidak akan ada yang membanggakan dirimu. Orang-orang akan meninggalkanmu. Ya, kamu tidak akan pernah dipanggil ya, dengan namamu dengan panggilan yang baik. Seandainya dosa-dosamu diperlihatkan oleh Allah, tetapi Allah Subhanahu wa taala menutup-nutupinya. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa ana afirulakal yaum dan pada hari ini aku aku mengampunimu dari dosa-dosamu itu. Jadi ada orang yang sekedar diperlihatkan saja semua perbuatannya pada kitab catatan amalannya setelah itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena jemaah sekalian ketika kami pernah ditanya ya tentang adanya seorang ibu yang mungkin karena ketidaktahuan ya putrinya bertanya bahwa ibunya itu di rumah di bulan Ramadan dia selalu mencatat-catat sudah berapa rakaat salat sunnahnya. Ya, dalam sebulan mungkin bulan Ramadan dia catat mulai dari malam pertama berapa jumlah rakaat salat sunnah di siang hari di malam hari. Dan ini menjadi kebiasaan baginya. Lalu dipertanyakan ke kami, kami jawab bahwa kalau kebaikan yang kita lakukan itu insya Allah sudah aman. Ya. Malaikat akan menjaganya. Kalau kita mau melakukan dengan ikhlas dan tulus, karena Allah Subhanahu wa taala. Tidak perlu khawatir, tidak akan hilang. Yang perlu kita selalu perhitungkan, ingat selalu dan kita khawatirkan hanya dosa-dosa kita. Itu yang harus kita perhatikan. Adapun kebaikan lupakan saja. Karena itu akan terjaga. Namun dosa yang kita lakukan belum tentu kita lepas darinya. Boleh jadi akan kita pertanggungjawabkan di akhirat, apakah kita akan diazab atau dimaafkan hanya Allah yang tahu. Inilah yang seharusnya menghantui diri diri kita dan orang-orang beriman akan menyibukkan dirinya dengan memikirkan selalu dosanya. Dia tidak akan pikirkan kebaikannya, karena dia merasa bahawa kebaikan apa pun yang dia lakukan itu tidak akan sepadan dengan karitoan Allah, ampunan Allah, nikmat yang Allah berikan di dunia yang mungkin tidak diberikan kepada banyak orang, terutama nikmat hidayah, nikmat iman, kesadaran, ya akan kebenaran Islam. Ya. Itu nikmat yang luar biasa. Yang dia yakini bahawa apapun yang dia lakukan, perbuatan baik, bagaimanapun, tidak akan pernah sepadan dengan pemberian Allah Subhanahu Wataala di dunia sebelum di akhirat. Karena di akhirat nanti kata ulama kita kasih sayang Allah jauh lebih besar daripada kasih sayangnya di dunia nanti. Ia, ya. maka seharusnya seorang Muslim ya, hanya sibuk memikirkan dosa-dosanya dan tidak perlu menghiraukan kebaikannya. Di dalam sebuah hadis yang disebutkan bahawa uh, nanti di akhirat ada orang eh, jamaah sekalian mata Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sendainya ya, sejak dia dilahirkan. Ya. Dia hanya sibuk dengan kebaikan saja. Tidak disebutkan bahawa dia melakukan maksiat. Haraman fi mardatillah. Sampai dia tua, dia hanya mencari keridhaan Allah saja. Ibadah saja yang dia lakukan. Sejak dia lahir sampai dia meninggal. Maka di akhirat kelak, ketika dia melihat bagaimana dia diselamatkan oleh Allah dari azabnya, ya, lalu diperlihatkan dengan surga Allah Subhanahu wa taala. Azab yang begitu mengerikan. Di saat banyak orang yang dicampakkan ke dalamnya, lalu dia diselamatkan, maka dia akan meremehkan semua kebaikan yang dia lakukan Seandainya dia melakukannya sejak dia lahir sampai dia wafat Itu Nabi sampaikan ya. Jadi apa yang mau kita banggakan dari kebaikan-kebaikan kita Apalagi jamaah sekalian Hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang lebih taat dari kita itu jauh lebih banyak jumlahnya Dan lebih kuat beribadah daripada kita Taruhlah contohnya para malaikat Sebelum makhluk-makhluk yang lainnya Karena seluruh makhluk di dunia ini Pada hakikatnya adalah hamba bagi Allah subhanahu wa ta'ala Ya Karena Allah yang menciptakan mereka. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ya Allah Subhanahu wa taala Rabb Al Alamin dan kalau dikatakan Al Alamin maka maknanya adalah segala sesuatu selain Allah itu adalah alam. Mereka adalah makhluk, makhluk Allah Subhanahu wa taala. Maka semuanya pada hakikatnya adalah hamba bagi Allah. Ya. Tusabbihu samawati was wa man Allah katakan Ya, semua bertasbih dan tasbih itu bukan hanya dimaknai dengan ucapan subhanallah Ya salat juga bisa diistilahkan dengan tasbih Semua bentuk ibadah Allah katakan langit yang tujuh ya, Beribadah kepada Allah Bumi ya, Dan yang ada di antaranya Semua makhluk yang ada di antara langit dan bumi Adalah hamba bagi Allah subhanahu wa ta'ala Termasuk para malaikat Yang jumlahnya jauh lebih banyak dari kita Ketaatannya, ketaatannya juga jauh lebih kuat Ya Wahai yang indahulai, takbirun an ibadatih. Ya, yusabbihuna laylan wa naharan la yafturun ya malaikat yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala ya mereka bertasbih beribadah siang dan malam tidak pernah merasa jenuh ya tidak pernah merasa bosan itu mereka lakukan ya dan mereka-mereka ini Jemaah sekalian memiliki fisik yang kuat ya dalam ketaatan ya jumlahnya lebih banyak ya sebelum kita uh, sebutkan para malaikat dengan tugas masing-masing satu saja. Ya. Malaikat yang bertugas mencatat amal baik dan amal buruk kita. Rakibun Atid. Sudah ada dua yang mendampingi kita. Jadi setiap orang didampingi oleh malaikat yang mencatat perbuatannya. Ya, berarti jumlah mereka sudah dua kali lipat dari jumlah kita. Itu baru yang uh, tugas yang satu. Ya. Subhanallah sudah begitu banyak jumlahnya. Ya, sudah begitu kuat Iya, luar biasa. Lalu apa yang kita mau banggakan sebagai manusia, ya, jemaah sekalian? Ya, jadi, Subhanallah, orang yang menyadari ini semua bahwa ternyata memang kita hidup di dunia dan nanti kita di akhirat mempertanggungjawabkan semua perbuatan kita, kita hanya berharap agar Allah Subhanahu Wa Taala meringankan hari perhitungan itu. Iya, karenanya Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kita konsep untuk bisa meraih keringanan, ya. cara untuk diringankan hari perhitungan di akhirat ini harus kita catat dengan baik. Allah tidak membiarkan kita dalam kebingungan hidup di dunia, ya dalam keadaan tidak jelas apa yang harus kita lakukan. Kita hanya dihantui dengan hari perhitungan itu, lalu kemudian Allah membiarkan kita dalam kondisi seperti itu, tidak memberikan petunjuk dan cara untuk diringankan hari perhitungan itu. Maka perhatikanlah dengan baik. Apa yang Allah Subhanahu wa taala katakan di surah Al-Hasyr ayat 18. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala wal tanzur nafsum ma qaddamat liqat. Dan hendaklah ya sebuah jiwa memperhatikan melihat apa yang telah ia lakukan dia persiapkan liqat untuk hari esok. Untuk hari pembalasan. Wattakullah dan bertakwal kepada Allah Berarti dalam satu ayat ini dua kali disebutkan Ittaqullah Ya ayuhalladzina amanu Ittaqullah Lalu sebelum mengakhiri ayat ini Allah katakan lagi Wattakullah Bertakwalah, takutlah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Inna Allah khabirun bima ta'amalun Sebenarnya Allah subhanahu wa ta'ala maha mengetahui Apa yang kalian lakukan Ayat ini pesannya Bahawa hendaklah sebuah jiwa yang beriman itu setiap saat memperhatikan, melihat apa yang telah dia lakukan untuk hari esok. Dia introspeksi dirinya atau istilahnya muhasabatun nafs. Karena jemaah sekalian, orang yang disebutkan ya, dengan muhasabatun nafs atau dia menyebutkan dirinya untuk selalu menghitung-hitung perbuatannya. Jika yang baik yang dia lakukan, maka yang dia khawatirkan Jangan sampai kebaikan yang dia lakukan itu belum diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena banyak banyak hal-hal yang bisa membuat amalan kita tidak diterima. Kalau seandainya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, masih ada kekhawatiran yang lain. Jangan sampai kebaikan itu hanya dalam bentuk gambaran sebuah perbuatan, ya ucapan dan gerakan tetapi tidak mengandung pahala. Sebagai sebuah ibadah mungkin sudah sah menurut tuntunan syariat tapi apakah sudah mengandung pahala atau tidak itu juga masih menjadi pertanyaan bagi kita menjadi masih menjadi rahasia Allah Subhanahu wa taala kalaupun seandainya kebaikan itu sudah mengandung pahala masih saja orang beriman itu merasa khawatir apakah yang dikhawatirkan jangan-jangan pahalanya belum terlalu cukup untuk menyelamatkan dia dari azab Allah Subhanahu wa taala atau mungkin pahalanya telah dia gugurkan sendiri Karena kecerobohannya melakukan perbuatan yang menggugurkan pahala kebaikan. Ya, karenanya jemaah sekalian rahmat Allah Subhanahu wa taala, Allah memuji dahulu para para sahabat ya, ketika mereka begitu khawatir dengan kebaikannya. Jadi bukan hanya dosa dan maksiat yang dikhawatirkan, termasuk kebaikan. Ya. Ketika Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang mereka ya, waladzina yu'tuna ma'ata wa qulubuhum wajilah. Orang-orang yang berbuat baik bersedekah ya. Dan kata ulama kita kebaikan apapun yang dilakukan. Tetapi mereka kata Allah Subhanahu wa taala qulubuhum wajilah. Hati mereka bergetar. Ya. Biasanya hanya orang yang takut yang bergetar hatinya. Hanya orang yang melakukan maksiat yang ketakutan. Tetapi di sini dikatakan hati mereka bergetar dan takut setelah melakukan kebaikan. Ya. Berbuat baik, bersedekah, beramal saleh. Ya. Saleh dan seterusnya dan bahwasanya mereka annahu kepada Allah akan kembali wa annahum ila rabbihim rajiun dan bahwa mereka akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Aisyah radhiyallahu ta'ala anha ketika mendengarkan ayat ini bertanya kepada Nabi apakah yang dimaksud adalah mereka yang berbuat maksiat lalu mereka ketakutan apakah mereka yang minum khamar berzina mencuri lalu begitu khawatir sehingga bergetar hatinya. Nabi kita mengatakan, "La ya bunat as-Siddiq," bukan demikian wahai puteri as-Siddiq. Tetapi yang dimaksud di situ adalah orang yang salat, orang yang puasa, tetapi masih ada kekhawatiran dalam diri mereka, jangan-jangan kebaikannya itu belum mampu menyelamatkan dia dari azab Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, Dia akan disebutkan Dengan dosa-dosa yang telah dia lakukan masih yang dia, dia lakukan. Jadi kalau kebaikan saja masih terus dia khawatirkan, maka dosa yang dia lakukan akan lebih mengkhawatirkan lagi. Ya, sehingga dia hanya terus dihantui dengan dosa-dosanya. Iya, dia hanya memikirkan agar jangan sampai dia menghembuskan nafas terakhirnya sebelum dia merasa tenang dengan perbuatan dosanya. Karena dia telah melakukan ibadah-ibadah yang bisa menggugurkannya Atau dia telah mendapatkan ya, ketenangan dalam jiwanya Yang Allah subhanahu wa ta'ala uh, masukkan ke dalam jiwanya Karena tobat yang tulus dan ikhlas Yang dia ketahui Lalu kemudian dia merasa tenteram ya, Dia merasakan kedamaian Karena orang saleh itu bukan berarti Dia tidak pernah melakukan maksiat orang yang dijaga oleh Allah bukan berarti tidak pernah sama sekali melakukan maksiat. Para nabi saja mereka terjatuh dalam kesalahan, apalagi manusia. Tetapi mereka sampai kepada derajat nabi. Adapun selain mereka maka tidak akan ada lagi yang sampai ke derajat para nabi. Tetapi ada orang-orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang yang seperti ini jemaah sekalian yang disebutkan terus dengan perbuatannya dia akan terus mencari cara agar dosa-dosanya bisa digugurkan oleh Allah sebelum dia wafat. Amalan apa gerangan yang diajarkan oleh syariat supaya dosa-dosa itu bisa digugurkan? Karena memang ada perbuatan yang menggugurkan dosa. Wa innal hasanat yudhibna Ya kata Allah Subhanahu taala, sungguhnya kebaikan itu menggugurkan as ya dosa-dosa. Begitu juga yang Nabi kita wasiatkan kepada dua orang sahabatnya Ya ittaqullah yathumma kuntum bertakwalah kepada Allah di mana pun kalian berada. Wa atbi'is sayyat al-hasanat al-tamhuha. Dan ikutkanlah keburukan itu dengan kebaikan. Disaya kebaikan itu akan menggugurkannya. Ya. Sehingga inilah yang akan terus menerus dia pikirkan yang dia lakukan. Nah sehingga tentu orang yang seperti ini suatu saat nanti di negeri akhirat. Ketika hari perhitungan itu ditegakkan. Ya. maka akan berbeda dengan orang yang memang tidak pernah memperhatikan perbuatannya di dunia jamaah sekalian akan sangat berbeda ya. tentu orang yang selalu muhasabatun nafs yang berakidah bahwa nanti di akhirat semua akan dipertanggungjawabkan ya. maka akan lebih ringan hari perhitungan itu dibandingkan dengan orang yang tidak pernah menghiraukannya ya karenanya disebutkan uh, oleh orang orang salih terdahulu seperti Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu beliau mengatakan hasibu anfusakum qabla an tuhasabu ya muhasabah ya introspeksilah diri-diri kalian sebelum nanti di akhirat engkau akan di di di, di hisab, diperhitungkan semua perbuatan wazinu anfusakum qabla an tuzanu timbang timbanglah diri-diri kalian ya dan lagi-lagi kita katakan balil insanu ala nafsihi basirah setiap kita itu sebenarnya mengenali diri masing-masing siapa diri kita ini apakah kita ini telah pantas meraih kasih sayang Allah atau memang tidak ya qabla an sebelum nanti di akhirat ya hakikat ditimbangnya amal kita itu akan terjadi fa innahu ahwalu ahwanu alaikum fil hisabi gadan an tuhasibu anfusakumul yaum ya kata umar karena sungguhnya muhasabatun nafs di dunia itu ia akan meringankan nanti kelak hari perhitungan di akhirat ya, akan meringankan hari perhitungan di akhirat ibaratnya kalau orang yang punya cita-cita di dunia atau pekerjaan di dunia sudah punya target bahwa pada umur sekian dia telah mencapai ya, apa yang dicita-citakan maka setiap tahun yang dia lewati dia akan introspeksi terus dia evaluasi apakah Ya, yang dia lakukan itu telah mengarah kepada cita-citanya atau tidak? Ya, seorang muslim misalnya dia akan perhatikan kalau memang cita-citanya adalah hidup di dunia untuk meraih keridaan Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan perhatikan, ya. Apakah perbuatannya itu setiap saat bertambah baik, ya? Ataukah bertambah buruk? Ya, karena kalau misalnya lebih buruk, bertambah buruk berarti dia menyimpang dari arah yang telah dia tetapkan sehingga dia segera meluruskan arahnya. Dan kalau seandainya apa yang dia lakukan itu sudah baik, maka dia akan tingkatkan kualitasnya hingga pada akhirnya dia mencapai target dan cita-cita yang telah dia tetapkan. Nah, begitulah kira-kira jemaah sekalian Allah Subhanahu wa taala, kehidupan orang beriman Allah gambarkan bahawa di dunia kita bisa pahami dengan baik bahawa hanya orang yang sering mengintrospeksi diri, mengevaluasi dirinya, perbuatannya, akan ringan nanti pada akhirnya di negeri akhirat hari perhitungan itu. Dan orang yang tidak pernah menghiraukan perbuatannya suatu saat nanti di akhirat jemaah sekalian dia hanya akan bisa kaget dengan begitu detailnya hari perhitungan, begitu mengerikannya hari itu. Ya, sehingga Allah Subhanahu wa taala gambarkan orang-orang yang heran dan kaget melihat semua perbuatannya tercatat dalam Uh, kitab catatan amalannya sebagaimana dalam surah Al-Kahfi ya, ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan tentang mereka ya, ketika melihat kitab catatan amalannya dia mengatakan celakalah kami mali hadzal kitab kitab apakah ini la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha dia tidak menyisakan ya jangankan yang besar yang kecil pun semuanya tercatat ya dikatakan ya wailatan celakalah kami Ya, dan ada orang-orang yang ketika dia melihat bahawa dia memang akan menjadi penghuni neraka, dia masih akan kaget lagi. Karena dia tidak menyangka bahawa azab akan begitu mengerikan di hadapan Allah katakan wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibud maka nampaklah azab Allah subhanahu wa taala di hadapan mereka. Apa yang tidak pernah mereka bayangkan, ya. Jadi mulai dari ketika dia melihat dahsyatnya hari kiamat lalu diperlihatkan kitab catatan amalannya yang ada hanya keheranan yang ada hanya merasa khawatir kenapa bisa seperti ini dia ya, tidak pernah dia perhitungkan hingga pada akhirnya azab yang ada di hadapannya dia pun akan merasa bahawa ini adalah sesuatu yang tidak pernah dia bayangkan sebelumnya wa badalahum minallahi malam yang kuno ya tasibun. Karena nya Allah Subhanahu Wa Taala kita mendapati dahulu orang-orang salih begitu memperhatikan persoalan seperti ini. Dikatakan bahawa Al Ahnab bin Qais beliau itu kadang-kadang di sebuah lampu yang menyala di mana di situ ada api dia letakkan tangannya di situ lalu mengatakan wahai Hunayf ya, dikatakan pada dirinya ya Maha malaka 'ala masa'at tayyamakadza. Apa yang membuatmu melakukan perbuatan dosa ini pada hari itu? Sangkin menyesalnya jemaah sekalian. Maha malaka 'ala masa'at tayyamakadza. Ya, orang yang seperti ini ya, apakah mungkin dia membiarkan dirinya terus menerus melakukan maksiat? Ketika satu saja dosa yang dia lakukan, maka dia akan menyiksa dirinya dan mengatakan, "Apa yang membuatmu melakukan itu?" Penyesalan yang luar biasa. Karena Al Hasan rahimahullah taala mengatakan, Innal mu'min sesungguhnya orang beriman itu, wallahi demi Allah ma tarahu illa yadu nafsahu Engkau tidak akan melihatnya kecuali selalu merendahkan dirinya. Ala kulli halatihi pada setiap kondisinya dia akan dia akan apa namanya menyesali dirinya. Yastaksiruha fi kulli ma yafal. Dia akan selalu menganggap masih kurang apa yang dilakukan dalam kebaikan. Fa yandamu wa yalumu nafsahu. Dia akan menyesal terus. Wa innal fajir tetapi orang yang fajir pelaku dosa dan maksiat la yamdi quduman la yu'atabu nafsahu. Ya. Maka akan berlanjut terus kehidupannya. Langkah demi langkah yang dia lakukan dalam perbuatan maksiat tapi dia tidak pernah menyalahkan dirinya tidak pernah menganggap aib terhadap dirinya Ibnul Al Qayyim Al Jauziyah rahimahullahu taala mengatakan wa man taawwala ahwal as-sahabah wa man taammala ahwal as-sahab dan siapa yang memperhatikan kondisi para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka radhiyallahu taala anhum wajaduhum fi ghayatil amal maka dia akan mendapati para sahabat berada pada puncak ya kebaikan dalam amal saleh ma ghayatil khawf tetapi pada saat yang sama dia juga berada pada puncak rasa takut. Wa nahnu jama'anan bain at-taqsir bal bain at-tafrit wal aman. Tetapi kita kita mengumpulkan antara kekurangan demi kekurangan dalam melakukan ketaatan tetapi pada saat yang sama juga kita selalu merasa aman. Tidak ada yang perlu dikhawatirkan. Itulah yang membedakan antara kita dengan para sahabatnya kata beliau ya Ibnu Qayyim rahimahullahu taala. Sehingga jamaah sekalian sebagai kesimpulan bahwa kita semua tanpa kecuali termasuk diri kami adalah orang-orang yang melakukan banyak kekurangan dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita menyadari diri kita bahwa kita tidak berdaya kecuali dengan inayah dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yakinlah jika kita berusaha dengan baik berawal dari mensucikan jiwa kita ya mengawali semua amalan-amalan kita dengan kebaikan lalu selalu mengolah hati kita untuk selalu menghadirkan ketulusan dan keikhlasan di dalam melakukan amal saleh lalu kita meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari segala perbuatan-perbuatan buruk termasuk kecenderungan jiwa kita untuk melakukan maksiat jika Allah melihat adanya niat baik di dalam diri kita maka insyaallah Allah Subhanahu wa taala akan membukakan kita pintu-pintu keridhaannya. Iya lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khairan mimma uthiya minkum wa minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Jika Allah mengetahui ada sesuatu yang baik di balik dada kita, maka Allah akan menggantinya dan memberikan yang terbaik yang jauh lebih baik dari itu. Ya, Allah akan bukakan pintu-pintu kebaikan untuk kita dan akan akan meringankan langkah-langkah kita di dalam di dalam merehnya bi'idnillahi ta'ala. Saya kira demikian apa yang bisa kita sampaikan pada pertemuan kali ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita petunjuk di dalam mengenali lebih baik tentang syariat dan bagaimana hakikat keberislaman kita dalam kehidupan kita di dunia. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabi Muhammad wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.